Шүгін арда қазаны тенде болып көшпелі ғұмыр кешкен қазақ қалқының ежелгі мекені ол ауыл. Баршамыздың кіндік қанымыздамға 100 жылға жоқ тарихы бар құтты мекен қарашаңырақ қарсақпай. Ендеше бүгін кентімізде үлкен дүбірлі думан. Ауыздық пен арпалысқан тұлпары. Әр қайсысы жігіттердің сұлтаны. Ортамызға топты жарып келеді, көкті ұстап, көк көрінің ұрпағы. Көрсететін қажет болса зор күшін, еңсерейтін кез келгеннің кепкісін, атқа қонды білек тұлдарнамыз бен, қазақ елім, қарсақ байым сен үшін. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, егемендігіміз еңселі болсын. Қазақтың көк туы әрқашан биіктен көрінсін. Ассалаумағалейкем, қазақ елі, құрметті жерлестер, қарсақпайлықтар, бүгінгі басталып атқан іс-шарамыз құтты болсын. Болашағымыз жарқын, баянды болсын. Демеңіз, ырыс қайдан, байлық қайдан, алтындай мыс құйылған қарсақпайдан. Ел әлдесі аман болсын, елге жайлы заман болсын, елімізді, жерімізді қорғайтын жастарымызға жігерлік беріп, қайсарлықты Алла Тағала әсіресін. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ассалаумағалейкум қалың жұртым, тектілерден тараған дарынды ұлтым, сөз алдым тілегімді білдірмекке, тарих боп қала берер сағым бір күн. Осынау ұлан ғайыр атырапта бірлігі қазағымның бек болсы екен, уығымдай тізіліп шаңыраққа жігіттер бір-біріне сеп болсы екен. Қарамыстың қадірін біліп туған, үзілмей жақсылықтан үміттерей, кеудесін қиындықпен шынықтырған қазақтың қарсақ байлық жігіттерей. Ассалаумағалейкум қазақ елі! Қазақ деген ел екен, ұлдары батыр ер екен, ұлан байтақ даласы тегін жатпаған егесі бар жер екен! Алтай Атыраудың арасы, тау бауырып өзің көлдің жағасы. Жастайынан жет атасын жаттаған, сақтаған, тегі мықты мен қазақтың баласы. Жау қолынан жыртылмаған жағасы, ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы. Кеуіп қалса темір үзіп кетеді, өтетін қайсар туған мен қазақтың баласы. Жаратқан Алла панасы, есігі байтақ даласы, алашым деп атанса ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туы қорғаған, қолғаған, танысаңдар мен қазақтың баласы. Панасы, есігі байтақ даласы, алашым деп аттанса ешкімнің келмес шамасы. Азаттығын қазақ туы қорғаған, толғаған, танысаңдар мен қазақтың баласы. Жаратқан Алла панасы, есігі байтақ даласы, алашым деп аттанса ешкімнің келмес шамасы.